Shiga hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng, ngwipyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2023 ning Oktoba shata 26 ya shana shiga ni hpe, ngai Shi Maran Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 6 dap dung hte Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni kawn Namhpyit mare Myanmar Tura Kungmani kaw shanu rawng nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap hpe Oktoba 25 ya shani hkying 9 manit 50 PM kaw nna hkying 11 aten daram du hkra sa htim gasat ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Ya na zawn sa htim gasat ai hta Myen Hpyen Gumshem Dap hpe gasat dang la lu ai sha n-ga, hpyen lang arung arai hte nga shara nkau hpe mung wan nat jahten kau ya ai re. Gasat poi byin nga ai ten, hpyen lagaw gang ai hku nna, tinang hpyen hpung ni kawn Myen Hpyen Gumshem Dap ni dap jung shara jahkrat nga ai Hpakan Panti mahkrai, Chau Sing Tawng mahkrai kaba hte, Palik dap ni de sanat kaba gap bang ya ai re hte, Myen Hpyen Gumshem Dap maga na mung, Hpakan dap nu masum masum kawng kaw nna, Namhpyit mare shingdu, Malang Dung mare de laknak kaba jahku lang gap bang ai hta mung mare masha langai hkala hkrum ai lam nga ai re. Gasat poi byin ai Myanmar Tura ngu ai kungmani gaw, Lauban Chyaw Tura a kungmani wang rai nna, Myen Hpyen Gumshem Dap kawn lai wa sai shaning hta PDF hte karum madi shadaw ai ngu mara tam nna, Lauban Chyaw Tura hpe rim woi mat ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Gumshem Hpyen Kawngsi gaw ya na zawn Sutdu Lauban ni hpe rim ahkyak la ai lam ni galaw nna, ja gumhpraw hpyi sha ai lam, gumhpraw hte masha shaw la shangun ai lai ladat ni jai lang nna dip sha nga ai gaw, ya ten du hkra matut galaw nga jing-yang re lam shi sawk Uru Brang tang madun da ai. Myitkyina ginra hta ndai laman Myen Hpyen Gumshem Palik Dap ni kawn, lai wa lai sa mawdaw ni hpe laisin laja lana jep nga ai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Myitkyina ginwang daw Naura ninghtawng kata Njang Kawng mahkrai hta mung Oktoba 25 ya shani kawn, hpang nhtawm, lai wa lai sa mawdaw ni hpe laisin mawdaw rai n rai, laja lana jep nga ai lam sagawn chye lu ai. Lai wa sai Oktoba 19 ya shani hta mung, masat langai Lahta Tsang Jawng makau grup yin hta, Myen Hpyen Gumshem Palik Dap hte mawdaw BK ni kawn, mawdaw laisin laja lana sawk jep nna, laisin n lawm ai mawdaw ni hpe Myen gumhpraw lap, mun 7 kawn, sen mi lapran tam kayat shawa ai lam nga ai hpe chye lu ai. Dai shani kawn hpang nhtawm, Laga Bum ginwang daw Loi Li ninghtawng, Maran Kahtawng shagit hta mung hkawm sa hkawm wa mawdaw yawng hpe laisin hte mungchying masat laja lana sawk jep nga ai re hpe mung na chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law.